Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Кӑҫал шывпа тивӗҫтермелли тата каяш шывсене юхтармалли ҫӗре яхӑн объекта хута яма тата ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама 100 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Тухтӑрсем ҫитмеҫҫӗ, вӗсене хӑтлӑ майсемпе тата ӗҫе кӗртекен ҫӗнӗ технологисемпе илӗртес тӗллевлӗ. Ӗҫре кӑна мар, спортра та маттур. Ял спорчӗн хӗллехи вӑййисенче чӑваш спортсменӗсем виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Республикӑра кӑҫал нумай енлӗ клиника больници тума пуҫламалла. Ял-салари сыватмӑшсем те улшӑнса ҫӗнелмелле. Икӗ районта ҫӗнӗ пысӑк поликлиникӑсем хута каймалла. Ҫакӑн пирки Сывлӑх сыхлав министерствин анлӑ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери пекех Чӑваш Енри шур халатлӑ ӗҫченсем пӗлтӗртенпе кӑшӑллӑ вируспа кӗрешсе чирлисене сыватас тӗлӗшпе ырми-канми тӑрӑшса сывлӑх сыхлав тытӑмӗ тухӑҫлӑ ӗҫленине кӑтартса пачӗҫ. Ҫулталӑкӗ ҫӑмӑл килмерӗ пулин те сывлӑх сыхлавӗн учрежденийӗсем тӑвас, киввисене юсас енӗпе курӑмлӑ ӗҫсем туса ирттерчӗҫ республикӑра. Иртнӗ ҫул пирӗншӗн, медицина ӗҫченӗсемшӗн йывӑр ҫул пулнӑ пулсан та эпир ҫак сывлӑх сыхлав наци проекчӗсемпе ӗҫлеме тӑрӑшрӑмӑр. Ҫав проектпа ӗнтӗ эпир Центр амбулаторно-онкологической помощи тетпӗр. Пӗлтӗрхи март уйӑхӗнче ҫавна организовать туса ятӑмӑр. Халь ҫав центра малалла аталанма пулӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех тата диспансеризаци, профосмотр енӗсемпе ытларах ӗҫлеме пуҫларӑмӑр ку ҫулта. Лару-тӑру пӗтӗмӗшле илсен лайӑхланса пырать пулин те инфекци хӑрушсӑрлӑхӗ ҫав-ҫавах ҫивӗч тӑрать. Клиника сыватмӑшӗн корпусӗсем иртнӗ ӗмӗрӗн 60-80-мӗш ҫулӗсенче хута янӑран самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ сыватмӑша кӑҫалах тума пуҫламалла. Ку 2021 ҫулти тӗп тӗллевсенчен пӗри. Чире пуҫламӑшӗнчех тупса палӑртасси ҫине те пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – кадрсем ҫитменни. Эпир, паллах, ҫӗнӗ поликлиникӑсем тума пултарӑпӑр, ҫӗнӗ ФАПсем тума пултарӑпӑр, оборудованисем илме пултарӑпӑр. Анчах та ентеш ҫавӑнта ӗҫлекен ҫын пулмасан, хӑйӗн ӗҫне юратса тӑвакан ҫын пулмасан, хӑйӗн ӗҫне пӗлекен ҫын пулмасан, паллах, ҫак, ҫак ӗҫ харама та кайма пултарать. Паян ытларах педиатрсемпе пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗсем, анестезиологсемпе хирургсем ҫитмеҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗнче ӗҫлес кӑмӑллӑ медиксене тӗрев парассине кӑҫалтан тата та анлӑлатма палӑртнӑ. Халӗ тухтӑрсене 1 миллион ҫурӑ, фельдшерсене 750 пин тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Ял-салари сыватмӑшсене те улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Киввисене юсанипе пӗрлех ҫӗннисене тума палӑртнӑ. Муркаш тата Канаш районӗсенче вӗр-ҫӗнӗ пысӑк поликлиникӑсем хута каймалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Инесса Потапова, Юрий Марков. Кашни район центрӗнче шывпа тивӗҫтермелли тата юхтарса ямалли тытӑма ҫӗнетӗҫ. Хальлӗхе республикӑри тӑхӑр район проектпа смета хучӗсене хатӗрленӗ. Чӑваш Республикин строительство министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫе пурнӑҫлама 13 миллиард та 500 миллион тенкӗ кирлӗ пулать. Ҫак тата ытти ыйтӑва шывпа тивӗҫтермелли тата юхтарса ямалли тытӑма аталантарассипе ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 190-на яхӑн шыв башнипе шыв илмелли скважинӑна юсанӑ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама республика хыснинчен 170 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал ку ӗҫ малалла пырӗ. Чӑваш Енре ҫӗре яхӑн шывпа тивӗҫтермелли тата юхтарса ямалли объекта хута яма тата ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама кӑҫал республика хыснинче 100 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Вӗсен шутӗнче Шӑхасан салинчи шыв тытӑмне тивӗҫлӗ шая ҫитересси, Етӗрне, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ хулисенче шыв юхтарса ямалли тытӑма ҫӗнетме проектпа смета хучӗсене хатӗрлесси тата ытти те. Шывпа тивӗҫтерес ӗҫре пӗр йышши проектсем пулни питӗ пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Паянхи куна проектсем расна. Малтанах хысна укҫине хываҫҫӗ, кайран тӑкаксене шутлаҫҫӗ. Апла пулмалла мар, терӗ Олег Николаев. Шывпа тивӗҫтерес ӗҫ халӑхран питӗ нумай ыйтусем тӑратнине кӑтартса парать. Ку ӗнтӗ хулара пӗр ыйтусем, ялсенче тепӗр ыйтусем, район центрӗсенче тата ыттисем. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗп тӗллев ҫак ӗҫе пӗтӗмӗшле тӗпчесе паянхи тӗрлӗ енлӗ кӑлтӑксене палӑртса хурса ӗнтӗ паянхи мӗнле технологисем пуррине те тӗпчесе пӗтӗмӗшле стратеги туса ҫавна пурнӑҫа кӗртсе пымалли плансене ҫирӗплетсе хурасси пулчӗ. Кӑҫал «Таса шыв» тата «Атӑла сыватасси» регионти проектсемпе Пӑрачкав салинче тасатакан сооруженисене ҫӗклеме хатӗр. Республикӑри кӑнтӑр районӗсене шывпа тивӗҫтерессипе ӗҫсем пуҫӑнмалла. Вӗсене пурнӑҫлама федераци хыснинчен 650 миллион тенкӗ ытла укҫа килмелле. Республикӑра пурнӑҫлакан тепӗр проект Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар урамӗсенче пуҫтарӑнакан шыва шламсенчен тасатасси. Раҫҫейре вӑл пӗрремӗш. Ҫӗнӗ тасатакан хатӗре хута яни ҫулталӑкне шывран 40 000 тонна таран ҫӳп-ҫап пуҫтарса илме май парӗ. Малашне вӑл талӑкне 100 000 кубометр шыва тасатма пултарӗ. Аса илтеретпӗр, ҫут ҫанталӑка упрас тӗллеве мала кӑларассине Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ Ҫырӑвӗнче палӑртнӑччӗ. Ӑна пурнӑҫлама кӑҫал кӑна 700 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Кӑҫалхи ҫанталӑк хӑйӗн кӗтменлӗхӗсемпе тӗлӗнтерме пӑрахмасть. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче 30 ҫул каяллахи шартлама сивӗсем килсе ҫитрӗҫ. Юр хулӑнӑшӗ те, шӑннӑ ҫӗр сийӗ те, ытти кӑтарту та маларахри ҫулсемпе танлаштарсан пысӑкрах. Ҫавӑнпа ейӳ йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратма пуҫласси куҫкӗрет. Ҫуркунне ҫывхарнӑ май шыв-шур сарӑлас хӑрушлӑх пысӑк. 17 муниципалитетра ялсене шыв илес хӑрушлӑх пур. 3,5 ҫын пурӑнать унта. Районсен администрацийӗсен ертӳҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ытти ҫулсенчи лару-тӑрӑва шута илсе тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑннӑ. Чӑваш Республикин Ҫут ҫанталӑк министерстви ейӳпе килӗшмелли ӗҫсен планне хатӗрленӗ, яваплӑ ҫынсене ҫирӗплетнӗ. Республикӑри лару-тӑрӑва 5 гидропост сӑнаса тӑрать. Шупашкарти Калинин районӗнчи пысӑк шыв илме пултаракан 6 вырӑна палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех ун пеккисем Ленин районӗнче 8, Мускав районӗнче 2, Атӑл леш енче 3. Ҫавӑнпа та шыва пӗвелемелли каҫмӑшсем вырнаҫтармалла. Ҫӗр ишӗлес хӑрушлӑх та пур. Эпир иртнӗ сменӑра вот пӗр ҫамрӑк ачана килтӗмӗр ку постна и скорый помощь чӗнсе Афанасьевский пляжра, получается, хирӗҫе карӗ вӑл. Инкексем тӑтӑшах пулаҫҫӗ. Пӗлтӗр эпир ҫамрӑк каччӑна ишсе тухнине Атӑл вӑррине ҫӑлтӑмӑр. Атӑл пӑрӗ ҫур метр хулӑнӑш. Ӑна тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Юхан шыв илемӗпе киленсе пулӑ тытакансем те нумай-ха. Ҫапах та сывлӑш температури хӑпарнӑ май хӗвел пӑхнӑҫемӗн пӑр ҫиелтен те ирӗлет, аялтан та шыв юхӑмӗ унӑн ҫирӗплӗхне хавшатать. Ҫыран хӗрринче уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Унта выртакан юр айӗнче пӑр ҫукпа пӗрех, тӳрех шыва анса кайма пулать. Ачасем пӗчченшерӗн ҫӳремеҫҫӗ ӗнтӗ, там ушкӑн-ушкӑн ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та инкеке лексессӗн аслисене чӗнес пулать. Намӑс мар хытӑ кӑшкӑрса каламашкӑн вот ҫӑлмалла ача пӑрайне кайрӗ тесе. Тата кӗсьере телефон пулсассӑн 101 номерпеле ҫӑлавҫӑсем патне шӑнкӑрав ярмалла. Анчах та эпир кашни пӗвене, юханшыва, кашни кокора ҫӑлавҫӑсене тӑратаймастпӑр. Ҫуркуннехи каникул вӑхӑтӗнче ачасен те, аслисен те шыв-шур хӗрринчи инкеке лекесрен асӑрханмалла. Ҫак ҫанталӑкра сывлӑш ҫанталӑкӗ температури ӑшӑ пулсассӑн та шыв температури 0,2 градус сивӗ. Ҫак температурӑпа аслӑ ҫын та, ачасем пирки каламастӑп ӗнтӗ уже, аслӑ ҫын та 5-7 минут ҫеҫ ҫав шывра хӑйне тытса тӑрать. Кайран шӑмшак тытса илет, чӗре анраса ӳкет, сывлами пулса тата хӗллехи тумтирсемпе ҫын 5-7 минут хушшинче пӑр айне кайма пултарать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Николай Скворцов, Андрей Шоклев. Пенсионерсен тивӗҫлӗ канӑва тухсан ҫуклӑхра мар, ытлӑ-ҫитлӗ пурӑнмалла. Шӑпах аслӑ ӑрӑва хумхантаракан ыйтусене мала кӑлараҫҫӗ те Раҫҫейри социаллӑ тӗрӗслӗхшӗн кӗрешекен пенсионерсем парти пайташӗсем. Ҫакна партин тӗп канашӗн председателӗ Владимир Бураков Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулсан палӑртрӗ. Пенсионерсен ыйтӑвӗсене мала кӑларакан парти 1997 ҫулта йӗркеленнӗ. Политика аренинче палӑрма пуҫланӑранпа вара кӑҫал 20 ҫул ҫитет. Парти хастарӗсем аслӑ ӑрӑва тивӗҫекен пенси укҫипе ҫыхӑннӑ ыйтусене хускатнипе пӗрлех ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхри, сывлӑх сыхлавӗнчи пулӑшусене пенсионерсене парасси пирки те калаҫаҫҫӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев республикӑра пур политика партийӗпе те ӑнланса ӗҫленине, ҫакӑ вара пӗр-пӗрне илтме май панине, чӑрмавсене канашласа пӗтерме пулӑшнине каларӗ. Ҫавӑн пекех Олег Алексеевич авӑн уйӑхӗнче иртекен суйлав умӗн пур парти те хӑйсен программипе паллаштарма пултарнине палӑртрӗ. Чӑваш Республикин экономика министрӗ Дмитрий Краснов «Газпром» компанин транспорт управленийӗн пуҫлӑхӗпе Алексей Щедригинпа пӗрле «Четр» предприятие ҫитсе курчӗҫ. Чи малтанах хӑнасене «Читра» компанин пӗрлехи конвейерне кӑтартрӗҫ, технологи, производство ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫынсене газпа тивӗҫтерекен компани хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлне лайӑхлатас тӗллевпе Чӑваш Ен кӑларакан техникӑпа усӑ курасшӑн. Унччен те ҫак предприятире кӑларакан бульдозерсене, пӑрӑх хуракан техникӑна туяннӑ пулнӑ. Республикӑри экономика министрӗпе Дмитрий Красновпа промышленноҫ машинисене газ ҫине куҫарасси, ку тӗллевпе ятарлӑ программӑна кӗме май пуласси ҫинчен калаҫрӗҫ. Чӑваш ҫырулӑхне йӗркеленӗренпе кӑҫал 150 ҫул ҫитет. Ҫак сумлӑ ҫавра ҫула халалланӑ пулӑмсем Чӑваш Республикинчи тӗрлӗ лапамсенче иртмелле. Вӗсенчен пӗри Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрвашри историпе астӑвӑм музейӗ пулӗ. Енӗш Нӑрвашри историпе астӑвӑм музейӗ 1990-мӗш ҫулта уҫӑлнӑ. Тепӗр ҫултанах ӑна халӑх музейӗ ята панӑ. Кунта этнографи, шкул кун-ҫулӗн, колхоз историйӗн пӳлӗмӗсем, ӳнерҫӗсемпе скульпторсен, тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен залӗсем пур. Пӗтӗмпе 6000 яхӑн экспонат упранать. Ку музея ҫӗнӗ пурнӑҫ пултӑр тесе 2020 ҫулта 7 миллиона яхӑн укҫа хывнӑ. Паян кунта чӑнах та тем те курмалли пур. Апрельте эпир республикӑра чӑваш чӗлхи кунне ирттеретпӗр. Унсӑр пуҫне 2021 ҫулта 150 ҫул чӑваш халӑхӗн хӑйӗн алфавичӗ пулнӑ пирки. Ҫавӑнпа та ҫак площадкӑна эпир республика шайӗнче тӗрлӗ мероприятисем ирттерме шутлатпӑр. Чӑваш ҫырулӑхне халалланӑ ӗҫ-пуҫа Енӗш Нӑрваш музейӗнче ирттерни ахаль мар. Асӑннӑ управӑш хӑй те культура еткерлӗхӗн объекчӗ шутланать. 1873 ҫулта ку ҫуртра чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан, чӑваш ҫырулӑхне йӗркелекен Иван Яковлев шкул уҫнӑ. Музейра Иван Яковлевӑн парнисем, юман сӗтел, вӗренекен хӑми, кӗнеке шкапӗ, ҫӳлӗк упранаҫҫӗ. Музейра чӑваш ӳнер искусствинче тарӑн йӗр хӑварнӑ Моисей Спиридоновпа Никита Сверчковӑн картинисемпе те паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Артур Галкин. Пермь хулинче Пӗтӗм Раҫҫейри ял спорчӗн хӗллехи вӑйӗсем вӗҫленчӗҫ. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ 600 пинрен сахалтарах ҫын пурӑнакан регионсен йышӗнче тупӑшса медальсемпе таврӑннӑ. Ӗҫре кӑна мар, спортра та ӑста та пултаруллӑ ентешсем. Вӑрнар, Йӗпреҫ, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Етӗрне, Тӑвай районӗсенчен пурӗ 17 спортсмен Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне лекме пултарнӑ. Вӗсемпе эпир ял спорчӗн хӗллехи 10-мӗш вӑййисене тухса каяс умӗн тӗл пулнӑччӗ. Раҫҫейӗн 44 регионӗнчен пуҫтарӑннӑ чи вӑйлӑ 700 спортсмен 3 куна яхӑн вӑй виҫнӗ, полиатлон, йӗлтӗрпе чупса, шашка-шахматла выляса, ӗне сӑвакансемпе механизаторсемпе тупӑшса 600 пинрен сахалтарах ҫын пурӑнакан регионсем йышӗнче 3-мӗш вырӑн йышӑнма пултарнӑ. Механизаторсен тупӑшӑвӗнче мала тухнӑ Эльвира Чугунова ӗне сӑвакансен шутӗнче 3-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Надежда Петрова тата ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакан ытти пултаруллӑ спортсменпа тӗплӗнрех черетлӗ кӑларӑмсенче паллаштарӑпӑр. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ҫеҫ мар, ытти предприяти-организацире те спортпа туслисем сахал мар. Ҫакна ӗҫлекен ҫамрӑксен республикӑри спорт фестивалӗ ҫирӗплетрӗ. Ӑна республикӑра 2015-мӗш ҫултанпа ҫулсерен хӗлле-ҫулла йӗркелеҫҫӗ. Яш-кӗрӗм ҫитӗнӗвӗпе Алина Сусметовӑпа Бахтияр Велиев паллаштараҫҫӗ. Назад! Право! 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 Космонавт кану лагерӗнче иртенпех хӗвӗшӳ. Яш-кӗрӗм сасси ян та ян каять. Кунта Чӑваш Енри 12 районтан тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлекен ҫамрӑксем килсе ҫитнӗ. 30 ушкӑн, кашнинче сахалтан та 5 ҫын. Хӑшӗ вӑйлӑрах пулнине палӑртасшӑн. Вӗсем валли 5 чӑрмав хатӗрленӗ. Пенальти, тӗл перекен, ӑс-тӑн вӑййи тата ытти те. Ҫурхи вӑйӑ-кулӑ станцире маскӑпа куҫа хупласа та чупмалла. Шӑпӑрпа пуш савӑта та шӑлса палӑртнӑ вырӑна ҫитермелле. Ятарлӑ йӗлтӗр ҫине тӑни пӗрлӗхре вӑй пулнине, хӑвӑртлӑха ӳстернине кӑтартса парать. Ушкӑн пӗр тӗллевлӗ пулсан ҫеҫ ҫитӗнӳ тума пултарнине Эльбруса парӑнтарни станци те кӑтартать. Тӑвай районӗнчи ҫамрӑксем пӗр ҫул ҫеҫ мар ку фестивале хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Пуянкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Станислав Данилов ертсе пыракан ҫамрӑксен канашӗ ку фестивале хапӑлласах килнине палӑртать. Эпӗ хутшӑнатӑп ку турнира 5-мӗш хут кӑҫалтан. Кӑҫалхипе мӗнле главара ӗҫле пуҫланӑранпа 5 ҫул хутши ӗҫлетӗп ҫакӑнта. Ҫакӑнта 5 ҫул соревнование чупатпӑр. Яланах пӗрремӗш вырӑнсенче пулса эпир. Спортпа яланах туслӑ ӗнтӗ эпир. Ҫак волейбол, футбол чупатпӑр, йӗлтӗрпе те чупатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак спортсене мӗн пӗчӗкрен хатӗрленнӗ эпир спорта. Чӑваш Енре паянхи куна ӗҫлекен ҫамрӑксен 153 канашне регистрациленӗ. Яш-кӗрӗм пӗрлӗхӗ ытларах предприяти-организацисенче иккен. Ҫакна фестивале тӗрлӗ пӗрлешӳрен ҫамрӑксем ытларах хутшӑнни те кӑтартса пачӗ. Эпир ВНИИР «Прогресс» предприятинчен. Пирӗн предприятинче ҫамрӑксен канашӗ пур. Эпир ҫак канаша 2019 ҫулта йӗркелесе янӑ. Кашнинчех тӑрӑшатпӑр фестивальсенче ҫӳремешкӗн. Фестивале ҫамрӑксем эрне ӗҫленинчен канма, ҫамрӑксемпе паллашма килнине палӑртаҫҫӗ. Паллах, пур канаш та ӑна малтан тӗплӗн хатӗрленет. Команда Четра – это класс! Сила, мощь всегда про нас! Если Четра проиграет, вас бульдозер закопает! Таврана каҫ чаршавӗ карса иличченех лагерьте шӑв-шав тӑчӗ. Канаш тата Шупашкар хулисенчи, Шупашкар районӗнчи пӗрлешӳсен ҫамрӑкӗсем тӗрлӗ станцире ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.